I wanna say, man, the first time was so nice, I had to do it twice. Ayan na. Putang ina mo. Ela joga rápida com força, bomba na via, eu te falo legal. Só calibão, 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 calibão. Tak man, tak. Sen, let's go. Sen! Gago! Putang ina mo. Oh, this boy. Go! Go! Catch! Yes, sir! Woo! Very good! Hold it. Hey! Another! Woo! Ah! Let's go! Kakangawit yung ano puta. Tira mo. Let's go! Ayan na nga. Sabi na tenso. Ayan na. Tangin na sa bubong. Alin dyan. Sapatos na. Hinagis yun sapatos sa bubong. Doon sa dulo. Ayan. Tangina mo? Video. Napuling nga kayo na travel by force yan. Oo, gago. So, nagwala si Joseph. Nawawala yung kanyang sapatos. Kontrek ka ng kontrek. Uy! Ano yan? Kontrek sapatos sa bubong. In the zone! Ayun na, in the zone. Damn. Uy, putang ina, yun na pala isa. Let's go. 540! Fuck! Tangina mo! Ayun na, papayag ka ron. Eh. Gano'n ka na naman, ano sa ano? Pagpalit ng game. Ayan na nga. Na ano. Ah! Putang ina mo! Gago ka! Idol! Iba yung idol ah, grabe yun ah. Yan, may entry sa amin. Ano? Putol yung momentum ko. Hindi papayag ang eyeball namin. Yan na. Okay no? All the way from Tarkan. Let's go. Putang ina. Nagkapula pa ng sunog. Eh na catch. Ah! Putang ina mo gago. Catch na eh. Ayan na naman oh. Hindi pumayag oh. Yan! Sayang. Putang ina mo, napakahapdi. Hey! Gago. Hindi pa kaya ng momentum ko sa akin. Tayo. Something's wrong. May mali. You were distraction. Good. Stay. Try natin. Ayan na. Yan, kung ano man yung eyeball, kaya mo yan. Let's go. Ayan na, let's go. Good. Let's go. Ayan na. Putay! Gago! Putang ina mo! Pahinga. Oy! Makakatch na, gumanon eh. Yan na.
Ayan na yun. Walang sakit-sakit. Let's go. Ay! Delay lang. Crowd reaction. Okay na yung delay mo. Sabitan mo na. Oo. Let's go, coach. Damn. Show him your hand, man. Show him the hand. Oh no. Like rippers. Oh no. He dying. Putang ina mo! Rip. Pabde. Sopa! Ayan. Have Abby shit. Maganda. Cash na lang talaga. Tayo mo, paglayo mo yung kamay mo ng konti. Okay na yung kanina man, yung delay ko. Gulat talaga. Oo. Talagang bato kung bato. Hilahin mo pa. Ito. My hand very... May gago. Catch na yan. Catch na yan. Uy, gago, ang taas! Tayo! Parang nabitin na ngayon. Talagang bawi. Non-delay ah. Inangay, boy! Ayan na nga oh. Catch! Ah! Itangin na mo! Gago! Won't chase in the highs, I know I can never